Atni akk les jeunes, ɛeslama-nwen. Ɛeslama-nwen ar temdint n Tizi Wezzu. Amek? Aql-aɣ bien, lḥemdullah. Ad tesserxisem kra neɣ? Aql-aɣ nesserxis bien comme il faut. Txeddmem un prix d'amis i yimɣaren, neɣ xaṭer? Bien sûr, imɣaren, timɣarin, les jeunes filles, pas de souci, dagi di temdint n Tizi Wezzu. Mais amer teqqimeḍ dagi akken i d-tbin tafat mliḥ. Bien sûr. Aya, atni warrac akk dagi ferḥen, lḥemdulillah, Tizi Wezzu attan bien. Content, hein? Ah, lḥemdulillah, la Kabylie attan bien. Ikcem-d umeṣruf neɣ xaṭi? Bien sûr. Atan JSK tewwi-d ayennat. Ah, bien sûr, ah, wallah, JSK tuɣal am zik. Ɛeǧben-awen ileɛɛaben-agi d-wwin? Bien sûr, ah, très, très bien. Wallah. Ah, Crif Mellal surtout, chapeau fell-as. Ah oui, hein. Yerra-d la Kabylie ar zik. Ah, bah, merci. Merci, ou bonne année tout le monde. Bonne année, aya. Ah, bien. Wallah. Acu tekkaḍ ɣer l'appareil? Ha? Bɣiɣ ad ṣewreɣ, papa, yak amek i d-tqeddmeḍ. Yerbeḥ, ṣewreɣ, ṣewreɣ. Sali ara kan radio. Sali ttɛebbiɣ TV. Awa, d akin inu. Amek akka barba, papa, yak tleḥḥu kra neɣ? Ata. Yak. Naɛam. Tleḥḥu kra barba, papa, yak neɣ xaṭi? Tleḥḥu lbaraka. Aywa. Acu tekka tura? Acḥal i yeswa yiwen akken i winna? 3000. 3000. Labas. Acḥal bac ad yerkeb yiwen dihin? Dakini amsi nxeddem les photos a gma Ɛziz. Ha-tt-a, la photo, taki la photo. 30000, taki 45000. Tteffɣent-d sur place, a monsieur. Sur place, ah. Souvenir, sur place, a monsieur. Acḥal ara teqqimem daki bac ad d-ruḥen yimdanen? Aql-aɣ jusqu'à le 2 dakini, a monsieur. Ah bah, très bien. Jusqu'à le 2 janvier. Ah bah, très bien. Ad ken-iɛin Rebbi. Merci, monsieur, ṣaḥḥit. Bonne année 2019. Ssakar dakini. Fkan-ak-id abalun neɣ xaṭi? Ulac, ah? Ugin ad d-fken yimɣaren, ah? Yak ça va akk? Ileḥḥu ça va akk, lxedma-nwen, leqdic-nwen?